Ирон литературон ӕвзаг фӕхуыздӕр кӕныныл ныр кусын райдайдзӕн сӕрмагонд терминологон къамис. Арӕзт ӕрцыд программӕ Ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты фӕдыл. Къамис кусдзӕн куыд Цӕгат Ирыстоны, афтӕ Хуссары дӕр. Цӕгат Ирыстоны дзы архайдзӕн 16 адӕймаджы. Се хсӕн нӕ хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, национ ахастдзинӕдты фарстаты министр Цуциты Аслан, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профессор, филологон наукӕты доктор Хъамболты Тамерлан, газет «Рӕстдзинад-ы сӕйраг редактор Битарты Маринӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ куысты сӕйрагдӕр нысантӕй иу уыдзӕн, цӕмӕй грамматикӕйы ӕмӕ орфоэпийы ног терминтӕ ӕмӕ нормӕтӕ фӕзына. Нӕ республикӕйы хицауад та ивддзинӕдтӕ бафидар кӕндзӕн. Ирон ӕвзаг хъуамӕ тагъд рӕстӕджы бацӕуа ног ӕхсӕнады къабӕзтӕм ӕмӕ хъуамӕ райдайа архайын куыд паддзахадон ӕвзаг. Не взаг дӕр хъуамӕ райрӕза ӕмӕ йӕ бон уа мӕнӕн цы ног дунейы цӕрӕм, цы ног хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ногдзинӕдтӕ ис нӕ царды мидӕг, уыцы хъуыддӕгтӕ ӕвдисын ӕмӕ амонын.